poquitos. ¿Qué tal? Hace una tarde, bueno, bien maja. Nada, que esto, bueno, es una pasada estar tocando aquí y veros a tanta gente. Hay abanico para arriba, abanico para abajo. Y oye, que bueno, que ya está acabando, pero ¿qué? Hoy que... Ya está acabando, pero estamos empezando. Vamos a empezar por el principio. ¡Buenas tardes, Tres Mares! Pues chico, no he oído nada, ¿eh? He oído más la mosca negra que me ha pasado al lado del oído que... ¡Buenas tardes, Tres Mares! Mejor. Vamos a hacer una pregunta y quiero que respondáis con la mayor sinceridad que os caracteriza, y es: ¿cuántos de vosotros no nos habéis visto nunca? Levantad la mano. Vale, estupendo. Normalmente hago la pregunta contraria primero, pero esta vez la he hecho así porque ahora, cuando la gente levante la mano, fijaros en el que más cerca esté. ¿Cuántos de aquí nos habéis visto alguna vez? Bueno, vale. Está polarizado. Veo que se ha partido aquí la historia, pero bueno, fijaros en el que tengáis más cerca de los que nos haya visto alguna vez, porque esto es un bolo colaborativo, ¿vale? Nuestro show es participativo, tenéis que participar, tenéis que cantar, tenéis que aplaudir, y si no lo hacéis, me enfado. Así que lo que más me gusta es ver que habéis levantado todos la mano, porque eso significa que hoy va a ser un buen día. Hoy va a ser un buen día, me digo por la mañana, mientras entra tras el sol a través de mi ventana. Me levanto muy contento, apoyando el pie derecho. El olor del buen café me hace sentir bien despierto. Echo un trago y me observo al otro lado del reflejo. Una sonrisa de idiota en mi feo careto. Lo que no podía saber y tampoco quería ver, esta calmante la tormenta que a punto iba a suceder. Se me cae el café en los huevos y no veas el dolor, por si ya estaban calientes, taza y media de favor. Pegando un bote tras otro me empiezo a recuperar, pues hoy va a ser un buen día, no lo vas a estropear. ¿Por qué? Hoy va a ser un día genial, con todo lo que pase. Hoy va a ser un día genial, y hoy va a ser un día genial. Sonríe, que hoy es el día. Hoy va a ser un día genial. Entro raudo a la ducha y no lo vais a creer. Me gastro de agua caliente y hace un frío que pa' qué. Congelado salgo y veo con toda la precaución. El reloj marca el desastre y tarde a la reunión. Voy corriendo a vestirme y no presto atención, pues confundo los colores y hasta rompo el pantalón. Saltando a la pata coja mientras saco una ternera, golpe en el dedo curry con la cómoda esquinera. Hoy va a ser un día genial. Hoy como tú eres, con todo lo que pase. Esto el dedo. Hoy va a ser un día genial. Y hoy va a ser un día genial. Sonríe, que hoy es el día. Hoy va a ser un día genial. Cruzo la puerta de casa y el optimismo me alivia, hasta que una luz del coche me deja sin batería. Me toca ir a currar, cogiendo el de San Fernando. Miro al cielo y suplico, pero ya está iluminando. Una bronca de tu jefe y la chapa de un cliente. A ese día no hay manera de poder hincarle el diente. Llego a casa de currar y no hay nada que cenar. Por favor, que acabe el día, que solo
deseo que se acabe, que yo ya no puedo más. Dale, Dani. Final y giro de los acontecimientos inesperado. Como el peor último episodio de una serie de ficción. Todo era una pesadilla y me despierto entre sudor. Tras un tiempo me repongo y comienzo a sonreír. El sol brilla en este día y ya no es hora de dormir. ¿Por qué? ¿Por qué? Venga todos, que ya os la sabéis. Un, dos, tres, porque hoy va a ser, Hoy va a ser, hoy va a ser, hoy va a ser, hoy va a ser un día genial. Con todo lo que pase, hoy va a ser un día genial. Hoy va a ser, hoy va a ser, hoy va a ser, hoy va a ser, hoy va a ser un día genial. sonríe, que así es la vida. Y seguro que hoy va a ser, Hoy va a ser, hoy va a ser, hoy va a ser hoy va a ser un día genial. con todo lo que pase. Hoy va a ser un día genial. Hoy va a ser, Hoy va a ser, hoy va a ser, hoy va a ser hoy va a ser un día genial. sonríe, que hoy es el día. Hoy va a ser un día genial. Gracias. Mamma mía, qué calor. Sí, normalmente llevamos camisas, pero lo hemos considerado un suicidio. ¡Fua! ¿Qué tal se siente siendo pasto de las moscas y los mosquitos? Pero qué bien, ¿Está bien? pero qué bien se está aquí. Y encima, mira, mira. Nos encanta que estéis mirando hacia nosotros, pero Claro. nos da envidia el abanico. Os podríais poner de perfil y a ver si nos llega algo, ¿sabes? Bueno, esta la presentas tú. Sí, sí, normalmente hacemos una presentación. Pero bueno, al final, como Somos comedidos, fin. Sí, que somos comedidos. Como podéis comprobar, no nos ganamos la vida gracias a la música. Entonces, pues tenemos cada uno una profesión aparte. Víctor es abogado, que en este caso, pues no. No hay aplausos, porque un abogado no hay aplausos. No aplaudáis. Aplaudiréis cuando No. tengáis problemas y queréis que os ayude. Ahí sí que aplaudiréis. Ahí. Sin embargo, yo soy enfermero. Final. A ver que me voy, ¿eh? ¿Qué público es este? ¿Qué os demanda? Entonces, bueno, teníamos unas canciones que hablan un poco de nuestra vida en clave de humor. Y yo quería hacer una canción porque, bueno, en el mundo de la enfermería te pasan cosas muy agradables, ¿no? Y momentos muy bonitos, también momentos muy divertidos, como por ejemplo de una paciente que me dijo que desde que le habían quitado la basílica balear no soportaba la carne. Y me quedé pensando, la basílica balear. Y me costó un rato saber que me estaba refiriendo a la vesícula biliar. Pero bueno, vesícula biliar. Luego otro hombre que decía que no se podía poner bien de pie porque le dolían mucho las verticales. Y pensaba, bueno, eso tiene sentido, ¿no? Porque en el fondo es lo que te hace estar por ahí. Y luego hay otros que no se andan con tantas tonterías, como por ejemplo un hombre que decía que estaba preocupado porque últimamente se cagaba como una jiba. Ese no hubo hace falta explicar nada más. Así que quisimos hacer esta canción de la profesión enfermera con el original título de La toma de la pastilla. Si alguno ha estudiado historia, que se lo explique al de al lado. Los nombres los ponemos nosotros, ¿qué pasa? Una bata y un pijama blanco, tijeras y unas pintas de coger. Los trucos a juego y bien desparadrapo, enfermero es lo que a mí me gusta ser. El perfalgana que le sienta mal y su dolor se pasa del umbral. Un chute de morfina que aquí no es ilegal, soy camello en la seguridad social.
pasa el médico visita. La abuela de al lado porque grita. No puedo dormir, las sábanas me pican, enfermería. Qué cosa tan bonita. ¿Y quién es usted? Avise ya, doctor. No puedo soportar este dolor. La toma de la pastilla trae la buena solución. La toma de la pastilla, cúreme ya por favor. ¿Por qué guardan mi pis en un bote? Pido una enfermera que me arrope. Mírenme esta sonda que me escuche a tope. Llevo roja la puntica del... La toma de la pastilla. Los abogados censuran. ¿Cuánto tardan en servir la cena? Esta sopa está mala y quema. La pastilla rosa a mí no me suena. Es el azúcar, solo me tomo media. Tengo el cuerpo que está hecho una pena. Encima mire qué tripa más llena. Si no hago de vientre, un día revienta. Por Dios santo, póngame un enema. ¿Y quién es usted? Avise ya al doctor. No puedo soportar este dolor. La toma de la pastilla trae la buena solución. La toma de la pastilla, cúrenme ya por favor. Mi padre cada día monta un pollo. Empiezo a estar hasta el mismo moño. Creo que esta noche va a quedarse solo. Y si es el sueño, que se lo joda otro. No hay forma de bajarle esta tensión. Yo creo que esto es cosa del riñón. Y no pueden ponerle más medicación. Doctorcito, ¿cómo es el marrón? ¿Y quién es usted? Avise ya al doctor. No puedo soportar este dolor. La toma de la pastilla trae la buena solución. ¡No se os oye! La toma de la pastilla, cúrenme ya por favor. La toma de la pastilla trae la buena solución. La toma de la pastilla, cúrenme ya por favor. Ay. Un gotérico vendría bien aquí. Bueno, ¿qué tal lo estamos pasando? ¿Bien? No, no, lo voy a preguntar otra vez porque no, o sea, no sé si es que no hay feedback o es que me oigo más a mí mismo, que me encanta, pero me gustaría oíros vosotros también. ¿Lo estamos pasando bien o no? ¡A tope! Bueno, antes de pasar a la tercera y última canción de esta ronda, no queríamos dejar pasar esta oportunidad de agradecer a nuestro magnífico organizador, Diego Meléndez, por este pedazo de concurso que se ha cascado, por todas las horas que está echando y por lo majo que es. Bueno, por eso último menos. Muchísimas gracias a Tres Mares, a Cervezas El Águila por dejarnos estar aquí. Cualquiera nos deja estar aquí. Ya se mueve, ya Miguel, por ese compañerismo a tope. Peligrosa gente, cuidado, que si te vas de fiesta con ellos igual no vuelves. Además, ojo, cuidado, no invitéis a cenar nunca a Diego Meléndez y a Miguel, porque si hacéis para cenar sopa de letras, no coméis nada, porque se comen los cabrones todas las letras, ¿eh? Una pasada. Es una barbaridad escucharles hablar. Yo, de hecho, cada vez que mantienen un diálogo, les expongo un tema, les dejo hablar y hago porras a ver quién de los dos se come más letras. Es una fantasía. Bueno, este es un personajillo que creamos para que nos hiciera compañía en el escenario y luego descubrimos que la compañía buena erais vosotros, pero aún así os la vamos a cantar. Se llama El Viejo Bill, típico redneck, por todos ustedes. Habéis que lo he dicho como vosotros, por todos ustedes.
en un pueblo olvidado, donde ni el pan se reparte y el mundo parece enano. Una cosecha de cañas, con buitres en el tejado, de carcoma y telarañas, la vida un viejo chiflado. En su cara un par de lentes, tres mapaches en el baño. En su cara un par de lentes, se baña una vez al año. Y él es el viejo Bill. Y él es el viejo Bill. A la gente el viejo Bill les parece un tipo extraño por sus formas de vivir. Mata moscas con su baño, le traen galletas calientes. Dos niñas desde la entrada la recibe sonriente con su escopeta cargada. Abre latas de judías con su estómago impaciente. Herramientas no tenía, ayuda vida en sus dientes. Dice él es el viejo Bill. Venga, que ya os la sabéis. Él es el viejo Bill. Con el whisky de 3X pasa las tardes de odo. Al borde de su cirrosis manda al médico a hacer bolos. Aparcada junto al porche duerme su vieja ranchera, sin lunas ni pacho, que se la usa de cafetera. Una bola en su carrillo, a metros su escupidera, para sacarle el regustillo, oír lo que espera. Y él se llegó Bill. Y él es el viejo Bill. De su boca cae una espiga, dice con su cuchumate, medio cuelga en su barriga y su culo se ve en parte. Las señoras del lugar tienen recuerdos distintos de cuando él era un galán y cantaba vino tinto. Las noches de plenilunio, su mente se vuelve clara, coge el banjo con orgullo y pone al Pueblo dando palmas. Y él es el viejo Bill. ¡Gracias! Semoy y Hermigue, un aplauso muy fuerte para ellos. Muchas gracias, señoras y señores. Tres Mares. Hasta ahora. ¿Sonaba desafinado el bajo? No lo he escuchado bien, Sí. Ángel. Me he dado cuenta que 35 años tengo y yo no he aprendido que me tengo que quitar el gorro antes de ponerme la guitarra. Juraría. Sí. Que conste que yo cojo las dos cosas y me miro a mí mismo diciendo a ver qué va a haber. Oye, un aplauso muy fuerte para Semoy, que No, eso qué mierda es, por el amor de Dios. Un aplauso bien fuerte para Simoé. Ahí está, bravísimo, compadres. Pase lo que pase, aquí hemos ganado todos. Para adelante, menuda fiesta. ¿Lo estáis pasando bien o no? Ah, pero es que no me sabéis contestar. ¿Lo estáis pasando bien o no? Que sí. ¡Con ímpetu! ¿Lo estáis pasando bien o no? Bueno, Bueno, pues ya está. como esto es participativo, ¿cuánta gente de aquí tenéis mascotas? Mascotas. Pues cuidadico, Mascotas. Cuidadico. Cuidadico porque llegará el día de la revolución de las mascotas y se formará lo que se llama la granja del ojo cerrado. Hoy la ciudad despierta extraña, hombres y mujeres ignoran lo que pasa. Los bichos domésticos invaden tu casa, se han dopado con lentejas y espinacas. Cuando la ciudad despierta oscura, en calles y casas estalla la locura. Son los animales que gritan y rebuznan, algunos hasta hablan y ya corren las tortugas. Cierra las puertas atrás.
arranca las ventanas, vigila el desagüe, no se cuelen las ranas, monta guardias para el fin de semana, resiste el ataque de lagartos y de iguanas. Animales topados, conocido perroso, hay gatos poseídos y un perro rabioso, hurones y hámsters se sienten poderosos y los periquitos se han aliado con tu loro. ¡Ay! Estos bicharracos tienen aspecto extraño, llevan tatuado a Popeye en el brazo, con tanto hierro están hipertrofiados, casi todos hacen funciones a diario. Manadas, enjambres y jaurías, con una estrategia se organizan en partidas, tienen disciplina propia de la milicia y sus generales son cerdos vietnamitas. Las mascotas llegan a la ciudad del cierto, ya lo han decidido, este es su momento. Aunque supliques, aunque digas lo siento, te obligarán a que te comas su pienso. Animales dopados, conocido perroso, hay gatos poseídos y un perro rabioso, hurones y hámsters se sienten poderosos y los periquitos se han aliado con tu loro. ¡Ja! Los seres humanos ahora viven en jaulas, están de comer piparrancias y bayas, tienen racionado el suministro de agua, los seres humanos son ahora sus cobayas. Hoy la ciudad tiene un rumbo distinto, el comisario es un lobo argentino, canarios y ninfas dirigen tu destino, y en el ayuntamiento ya gobiernan los felinos. ¡Y mejor que los políticos! Animales topados, conocido perroso, hay gatos poseídos y un perro rabioso, hurones y hámsters se sienten poderosos y los periquitos se han aliado con tu loro. ¡Ay! Muchas gracias, querido público, Tres Mares, muchas gracias. Antes estábamos diciendo, Víctor y yo, que recordábamos que llevábamos casi 14 años de proyecto y 10 años tocando. Y diréis, joder, para llevar 10 años lo podéis hacer un poquito mejor. Pero bueno, esto es lo que hay. Esperemos que estéis disfrutando mucho de esto. Y aquí viene la siguiente pregunta. Llevamos 10 años tocando, pero nunca nadie dijo que estuviera bien. Y dice... bueno, os presento la siguiente canción que dice, no, venga, va. Esta canción es una canción que en realidad no es una canción. Fíjate que es que la ESO la cogimos fuerte. Esto es una herramienta, ¿vale? Lo que os hemos fabricado. Es una herramienta que hemos querido poner a vuestra disposición, porque ¿cuántas veces a lo largo del día os encontráis a una persona y decís, hombre, pues igual hasta le diría que es gilipollas? Por alguna razón, por alguna circunstancia, se cruza y dices, menudo gilipollas. Pero queda feo decirlo, entonces hemos creado esta herramienta porque en marketing lleva toda la vida diciéndose que si no sabes cómo decir algo, cántalo, ¿vale? Entonces hemos hecho una canción que es una herramienta para poner a vuestra disposición para que podáis llamar gilipollas a la gente. Y esta canción se llama Tanto gilipollas y nosotros sin balas. Porque acordaos de que los nombres los ponemos nosotros. Pero paz y amor, paz y amor. Con un poco de suerte... Hombre, Víctor. Señalar esta feo. No, solo hacía así. Era una mosca negra. Bueno, la cuestión es la siguiente. Si con el primer estribillo os vais a quedar con ello, como todas nuestras canciones, venga, echaos un cantado o qué. Venga, ¿lo cantamos o qué? Venga, dale. Tantos gilipollas y nosotros sin balas.
La vida solo es un camino que recorrer, cubierto de baches. Vives penas y alegrías, pero eso ya lo sabías. Aún hay algo que no puedes ni ver. El dinero no da felicidad y hacer deporte es fenomenal. Ambas frases son del mismo lumbreras, pobre y cansado quiere verte acabar. Te sientas tranquilo, sin preocupaciones, observas de pronto que hay una inscripción. Con tu mejor empeño descifras el mensaje, doctor que lo lea. Mal ese cabrón. Y en esta vida hay mucho gilipollas. No podrás vivir en paz, todo está lleno de gilipollas. En cualquier momento Y en cualquier lugar esperas en la fila a que llegue tu turno. Algo te perturba y miras alrededor. Hay uno que resopla, otro que se queja, aparece que se cuela y ha sacado el pollón. Confiado preguntas a un desconocido. disculpe, buen hombre, ¿cuál es la dirección? Te indica un gracias, sigues por su camino, no sabes qué ha pasado, terminas en Japón. Y dice, aparecen en tropel y sin previo aviso. Hay tantos tontos juntos que parece una convención. Nada como subirse a los mandos de un coche. Carro. Respira, tranquilo, que tienes el control. ¡Venga todos! Y en esta vida no hay gilipollas. No podrás vivir en paz, todo está lleno De gilipollas en cualquier momento. y en cualquier lugar. Venga, esas palmas buenas que me lleváis, que ahora vais vosotros. 1, 2, 3, y en esta vida hay mucho. Gilipollas, ¡Más fuerte! podrás vivir ¡Que no se os oye! lleno De gilipollas en cualquier momento y en cualquier lugar. Y en esta vida hay mucho gilipollas. no podrás vivir en paz, todo está lleno de gilipollas. En cualquier momento, En cualquier momento. en cualquier momento. A ti te jode. ¡Gracias! Bueno, pues ahora vamos con la última canción. No, ¿Sí, no? ¿Sí? sí. ¿Sí? Ah, sí. ¿No? Sí, que son No. tres, que son tres, que son tres. Que no, que no. ¿Sí? Sí. No. A no ser que quieran otra. ¿Queréis otra? No. No, ¿Sí? espera, espera, Víctor, No. Víctor. Ah, vale. La de ahora es obligada, si no nos echan. Ah, vale, vale. Y la siguiente ya decidirán si nos echan o no. Bueno, pues nos falta una canción, pero no sabemos cuál Una tocar. canción. ¿Cuál Yo, tocar? yo ¿Cuál tocar? tengo, yo tengo otra pregunta. ¿Cuál tocar? Esta pregunta es de las que duele. Esta pregunta es de las que ¿Cuál? duele. ¿Quién? Es que no se os oye, ¿eh? No me ha quedado claro. ¿Qué queréis que toquemos? ¿Arco qué? Arcosur. Arcosur. Vale, vale. Perdón por la pregunta, pero ¿quién de aquí vive en Arcosur? ¿Sí o no? ¿Alguien vive en Arcosur? Luego te damos un abrazo. Madre mía, es propósito. Bueno, venga, pues dado que la habéis pedido con esa efusividad, vamos a tocar Salou. Esa era la que queríais, ¿no? Bueno, Salou y Arcosur lo bueno es que están más o menos al lado. Bueno, pues a ver, venga, va, tocamos Arcosur. Arcosur, damas y caballeros, es una canción que quisimos hacerle al western de Zaragoza, el oeste de Zaragoza. Y diréis, porque hubo quien nos dijo, pero no está al oeste.
se llama Arcosur. Bueno, pues esa misma persona, como descubrió que tampoco hay arcos en Arcosur, decidió consultarlo. Y no teníamos certezas, pero tampoco dudas. Es el suroeste de Zaragoza, con lo cual el western de Zaragoza, Arcosur, se merecía una canción de Comedidos. Y es por eso que decidimos hacerla, porque nos ha salido, queríamos hacerla y punto. Ahora, que la disfrutéis. Arcosur. Una amiga nuestra vive ahí y dice, oye, ¿qué tal ahí? Dice, no, muy tranquilo. Si no me dices otra cosa... Venga, si no os la sabéis, os la aprendéis. Arcosur. Yo vivo en Arcosur, lejos de la ciudad, aquí no existen leyes. Prima la ley marcial, hay duelos por el pan, lo único que sobra es sitio para aparcar. Yo vivo en Arcosur. Soy arquero y vivo en Arcosur. Arcosur, Ciudad de mala vida, Arcosur, no llega ni tranvía. Arcosur, Lugar de vacaciones, parque temático donde vivir un western. conejos por las calles, atraen a los coyotes. Estos no se cargan. Las nubes del desierto campan a sus anchas y una sombra que te pueda cobijar. Yo vivo en Arcosur y el niño se encarga del fritur. Arcosur, Lejos de Zaragoza, Arcosur, andando hay miles de horas. Arcosur, Lejos de todas partes, la basura solo se recoge los martes. Yo vivo en Arcosur. Desde el merca se te caduca el yogur. Arcosur, solo hay una cantina, Arcosur, con buena tarta parrilla. Arcosur, Por allí no hay quien se encuentre, pero vas al bar y allí está toda la gente. Bueno, resulta que para hacer esta canción nos estudiamos toda la historia de Arcosur. 3 páginas, de las cuales una era la portada y la otra el índice, pero descubrimos una serie de curiosidades y queremos compartirlas con todos vosotros. Y es que resulta que en Arcosur es el único lugar de España que en lugar de policía local tienen sheriff. El himno de Arcosur, que aunque no os lo creáis lo tiene, lo escribió Ennio Morricone. Para la generación Z es el que hacía todas las canciones de las películas de vaqueros, ¿vale? Decía esto de... Espera. Esto de... Pues me... Ennio Morricone. Luego, no sé si sabéis que se dice popularmente que los restaurantes chinos cocinan lo que pillan por la calle. Bueno, pues algo de esto debe ser cierto, porque en Arcosur, que sepáis que iban a abrir un restaurante chino y finalmente no lo abrieron porque el menú era, y cito textualmente, conejo al horno, arroz con conejo en salsa de bambú y ya. Luego no sé si sabéis que la NASA ha descubierto recientemente la galaxia más lejana a la nuestra conocida hasta la fecha. Bueno, pues uno de los nombres que se barajaba era Arcosur, si bien se desestimó porque se consideró que todavía estaba demasiado cerca. Y por último, y no me enrollo más, que sepáis que durante la pandemia en Arcosur, para guardar la distancia de seguridad, la gente tenían que acercarse los unos a los otros. Y dice... Yo vivo en Arcosur. Y dime tú, ¿por qué no vives en Arcosur? Arcosur, el actor de la hora, Arcosur, un futuro de moda, Arcosur, apto para familias. te esperamos siempre con una gran sonrisa. Arcosur, ciudad de vacaciones, oh yeah. Muchas gracias, somos Comedidos. Víctor, Dani, un aplauso para Semoe, un aplauso para Diego. ¡Nos gracias vamos! a los Tres Mares. Nos vamos. ¡Oh, qué sorpresa, qué precipitado todo! Ha
así sin esperarlo ni nada, ¿eh? Pues no hay más. No, hombre, que sí, una más, una más. ¿Qué creéis, que somos monos o qué? ¿Que nos tiráis cacahuetes y bailamos aquí, eh? Bueno, pues venga, sí, Bueno, simplemente decir, joder, la lengua se me traba. Simplemente decir que ha sido un soberano honor participar en este concurso. Han sido 3 fechas muy bonitas, las 2 que hemos estado hasta ahora y la de hoy. Hemos podido ir a otras eliminatorias a conocer a artistas de una calidad excepcional. La gente que se ha quedado en otro ahí ha sido una pasada. Los que hayáis podido ir lo habréis comprobado. Así que bueno, otro fuerte aplauso para Zaragoza Crea, Diego Meléndez, Cervezas El Águila y todos los sitios que lo han montado. Un aplauso para Ángel, que está aquí en los mandos, porque ha sido una experiencia y esperamos que lo siga haciendo súper chula. Así que... Y no por ello menos importante, un aplauso para todos vosotros, porque sois los que realmente hacéis este tipo de proyectos posibles. Muchas gracias por colaborar con estos eventos. Pero ellos no cantan. Y ánimos, y cantan, sí, en nuestro show sí. Así que nada más que por eso tenéis que cantar esta última. Si queréis que Comedidos siga participando en el Zaragoza Crea, tenéis que votar, echar en la urna que luego sacará Diego el papelito azul. La urna papelito azul. Papelito Nah, pero azul. podéis votar a quien queráis, votad de corazón, se lo digo a todo el que nos conoce, a todo el que no, votad de corazón, pero si no nos votáis a nosotros, no me volváis a hablar en la vida. Nah, es broma, No digas eso, que no te votarán. Es broma. Nah, no, en serio, votad a quien queráis. Y esta canción se llama Extra, Extra. Es una canción que le compuse a los figurantes, porque sin ellos la vida no sería lo mismo. Figurantes de películas, de teatro, de lo que sea. Secundarios que están ahí, pero sin ellos no sería lo mismo. Sin llamar la atención, en el colegio le hace estreno, haciendo de árbol sillao de pastor. ¡Hoy! En artes casi dramáticas se graduó, decidido a ser el mejor segundón. Largo tiempo se esforzó y por fin en encuestas borrachos se ahogó. En los 90 nuestro trabajo de soldado guerrero yendo de misión, con mafiosos y gángsters se codeó, a ser un fantasma por sentido medio. ¡Hoy! Coches dando un trompicón en un paso de cebra, un cristal sujeto, y como en toda buena persecución tiraba verduras cayendo hacia el focón. Extra, extra, es un figura, no tiene rival. Extra, extra, sin su presencia nada es igual. Extra, extra, cualquier escena te rellenará. Extra, su club de fans te querrás apuntar. Este 6 un nicho encontró, hizo de cadáver con mucho rigor, y el grito Will que tanto interpretó, tanta pesadilla sin usar grabación, con un Strober allá en alcanzó, y de muchos héroes recibió, multitud de planetas conoció, y habla tantos idiomas un traductor. Vendiendo helados en la Super Bowl, mientras todos corrían, un grito exhaló. Crucificado, torturado, mucho padeció, de policía por un día se jubiló. Extra, extra, es un figura, no tiene rival.
escuchaba la noticia que decía: Extra, extra. venga, todos conmigo, tenéis que hacerlo muy despacito, flojito. Venga, va. Extra, extra. Despacito, muy despacito. Extra, extra. Se va esparciendo por el mundo, con lo cual cada vez un pelín más alto, ¿vale? Extra, extra. Venga, todos. Extra, extra. Un pelín más fuerte. Extra, extra. Un poquito más. Un poquito más. Venga, que ya hemos llegado a Australia. Un poco más fuerte, venga, que casi llegamos a Alto Sur. Venga, vamos más fuerte. Vamos con la última. Ha fallecido el mejor. Extra, extra. Era una figura sin rival. Extra, extra. Sin su presencia nada será igual. Extra, extra. Cualquier escena desmejorará. Extra, extra. Nada será lo mismo ahora que no está. Extra, extra. El mundo entero llorará. Extra, extra. Y el cine nunca te olvidará. Extra, extra. En el hall de la fama vivirá. Extra, extra. El mejor figurante que ha habido y habrá. Muchas gracias a todos por venir, por participar tanto, ha sido una gozada. Ahora os dejamos ustedes con Semoé y no os vayáis a ir disfrutando porque hoy, 1, 2, 3, porque hoy va a ser, hoy va a ser, hoy va a ser un día genial. Con todo lo que pase, hoy va a ser un día genial. Hoy va a ser, hoy va a ser, hoy va a ser, hoy va a ser un día genial. Sonríe, que hoy es el día. Hoy va a ser un día genial. Ahora sí, muchas gracias. Comedidos, Víctor, Dani, muchísimas gracias. Y un aplauso enorme para Semoé.